بسم الله الرحمن الرحيم. Ekká matibo hoddé noó né? Kessú hoddé der, ar kessú hoddé no der. Añára faim de noó né? Osol hóbor yá hattú faim de? Ín hagikot né, náki hagikot noó? Kengóri faim de? Hár hañsé zaim de? Ín cúru óibo de hotte? Aijja né, hailla né, foóru né, honikka hóbor no zanar. Kengóri faim de bóle? Honikka loiyé de asé né? Ekká mati dibo hoóra. Añára thiañ loi kessú zu gorí farim niya? Honó añárattú thiañ tuañ magibó niya? Hór cai bicí ói giyé goi. Añárattú foóñs óine bicí ói giyé goi. Thiañ loi bazi zaimbo fán lager. Ekkán báfe de hotá yían. Añára farim niya? Góror ek kamar moddé giyé de 4-5 bosóror. Bái boin ekzone fonná fori no fari. Ek kamar moddé tolla. Yá bola de ekká matibo hoór. 4 bosór giyé de ínor honó garam uçíbo né, muddot no accíl de ínor. Añáttu yó ham nái, ham gorí no fari, tui thiañ hoçé faim de yala. Lujina uggúa óibo buli fúnir. Lujina uá agor dóilla honó torika loi óibo né. Age to bicí zamela óiye, za ammar bicí toklif óiye. Aró maincé zaga besabesi óiye, tikot besabesi óiye, kene bodiya. Añárattú bicí ekkán yián ammare Allaye añárar asán gorouk. Yiánor duara añára asanir sáte añára fai fai fán. Aró dhoraidde yián thaim, beri fuain suain, gura fuain za, loi kengóri zaiyum diya. Gura fuain hodún loiyóre, añára Jiddattú táki, ar hodún Modinattú táki. Era aiyóre sira doron. Hene bode inor horca, taka horca, hána horca. To bout dhilla giya asé, Allaye asán gorouk, yiánor duara, incállah, añára yián añárattú Allah to asán gorouk, incállah. Há Allah, Borma óire de ekká matibo hoór, lujna goríbo hoór. Edún ham ín hoóñttu furaibó de, añárar nombor hoóñttu aibó de, íinor sualor juab hattú faiyum de, añárar nam hoóñtte leká diyum de, hoóre lekí diyum de, íinor sual juab hoóre faiyum de, añí hone harim. Lujina de goríbo bóle hoór, ekká mati dibo bóle hoór. Añára lot faiyum né lujina? Goillé hodin táke no óibo, homac táke no óibo. Baáre egana guccí asé de Mokkar baáre. Ítara lujina gorí faribó né? Thaime kulaibó né, ítara lot faibó né? Ar ítarare goillé, ítarare keéngorí goríbo de, torika hondilla óibo? Ítara ki Mokkai lujina goríbo de? Yá ki aré nam leká diyé, tui ítarare tortibor sáte aníbo de? Buzí de no farir, tortib hondilla óibo de. Lujina de goittó zaiyum. Hon torika loiyóre goittó zaiyum de. Ar nam leká dito añára dhoóñr cóñrot zaiyum né náki bana dhoóñr gín zaiyum de? Ar lujina goittó añára beggún zaiyum né náki bana dhoóñr gín zaiyum de? Añára beggún zaire de zamela ói zaibo falla. Yián hattú zani loitam. Zetará añára lujna goríbo hoór, ére añára farilla manúic tákibo né? Ar ítara ziín sóal gín goríbo, ínor añí juab di fariyúm né? Zokki agar juab di nofaríle, añár ki óibo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái boin ókkol, tuáñra zehénor mazé ze sual gín gúrer, ar ze hotá gín tuáñra báfor, hínor juab tuáñráre incáallah beggúnore diyum. Filim ibár zoriya tuáñra lujona keéngorí goríbo de, ar hon hálotor mazé óibo de, yían tuáñra zani zaiba goi. Lujona keéngorí goríbo de, maincóttu ki thiañ diya foribó? Ar lujona goríbolla hattú hattú za foribó? Ar nam lekai dibolla hattú hattú za foribó? Ín tuáñra beggúne zani zaiba goi. Ar ibá baade tuáñra zodi ar honíkkattú kessú fúinno de óile, yían noloiyó, kiyólla hákikot tuáñráre añára diyum de incáallah. Toi tuáñrar zinnán lujona goríbar rasta asé, yían asán ói zaibo goi. Héndilla óile aiyó, añárar fúañti, añárar bái Cáh Husenor fúañti, zenne tuáñráre lujonar hái hái ekkán ekkán goríyore zanai dibo. Tóile yá añára sai keéngorí uggúa femiliye farar mazé nam leká di baadolóti lujona zaiyóre ekama gosí loi faribó. Ekama loibar foóila kodom óilde farar komitir zaiyóre nam leká don. 18 bosóror uore fuain tákile ítarattú bafor fúañti zai nam leká diya foribó. Baf no tákile góror murobbir fúañti zai faribó. Maiyafuaindóttu za no foribó. Maiyafuain ziín abiyáta asé, ítarar nam bafe leká di faribó. Biyáta gín ítarar zamair fúañti leká di faribó. Ar honóggua maiyafuaindór zamai zodi Bormawi no ódde óile, ítara bafor fúañti leká di faribó. Nam leká dibocót morotfuain ziín 18 bosóror uore asé, ítarar fothu niza foribó. Honó maiyafuaindór fothu nam leká dibocót no nizaiyó. Fottí maiyafuaindór fothu ar morotfuain ziín 18 bosóror nise asé, ítarar fothu lujona gorédde zagat loi za foribó. Arekkán hotá tháñr rakíyo, fothu noya ówa foribó, furan no. Nam leká di baade komitíttu uggúa nombór dibó. Nombór íba loiyóre tuáñrar thaim hoóñtte aibó, intarnetót sai faribá. Intarnetót mazé uggúa hás websáit mouka banai giyé, zennór mazé fottí din noya noya nombór lamibó, zennór zoriya tuáñrar thaim hoóñtte aiyér yían sai faribá. Ar zaráttu intarnet nái, ítara ze komitit nam leká dil, éçe nombór íba loi zailé ót faibó. Tuáñrar nombór aiccé de óile, ze zagagánot lujona goríbou, Mogof Kúdar mazé biínna 8 baze foóñsa foribóu. Lujona goríbar thaim óilde cónibar loti bicíbbar fán, biínna 8 baze loti zuúror 3 baze fán, ar cúkkurbare háñzunna 4 baze loti raitor 12 baze fán. Lujona goríbou de zaga yíanot goli boccót tuáñráre zennúa nombór dil, íba loi tuáñra thaimot aiccó náki núaiyó saibóu. Aiccó de óile tuáñráre yían mazé intezar goríbolla areggúa nombór dibou. Maiyafuaindór fothu, nam ar cokól borabor ne saibólla hodún cek goré de maiyafuain táibou. Fothu cek gorí borabor óiye de óile maiyafuaindór zagat maiyafuain zai boibógoi, ar morotfuaindór zagat morotfuain boibógoi. Yá baade lainor nombór aiccé de óile zarár nombór aiccé ítararé mata zaibou. Toi femilir dhoóñr cóñço bekkún miliyóre zennúa lujona goré de gúrfa asé, íbar bútore zaibou. Tóile yá ekkená gorí tuáñráre gúrfa íba hondilla yían zanai di tóile. Gúrfa íbar bútore tinnúa lujona goríya ar arekzon fárom lekóiya tákibou, zetaráre tuáñra nodekíba, lekin ítara tuáñráre dekíbou. Zaga ín bekkúnot kemera táibou ar thaime thaime murákib ókkol aiyóre cek goríbou. Tuáñra lujonar mazé kamiyab óiye de óile ze gúrfar mazé ekama bonibóu, éçe difeça zaibou. Éçe tuáñrar basamát loibóu ar fothu tuliyóre ekama diya zaibou. Ziín 10 bosóror lamat asé, ítarattú basamát diya noforibóu. Zodi tuáñra lujonat kamiyab nóo de óile, tuáñráre areggúa thaim diya zaibou. Arekkán hotá noforáiyo, lujona bekkún Mokkar bútore óibou de. Zetará Mokkar baáre asé, ítarar nombór uçíle, ítarattú yó Mokka táa foribóu. Bábinain ókkol ar murobbi ókkol, acá gorí tuáñra ibá saiyóre buzí faijjó, lujona hon torika loiyóre óibou de, ar ki ki gorá foribóu, ar hattú hattú za foribóu. Tóile aiyó, ar kessú endilla hotá asé, ziín bicí zoruri lujona goríbar thaim íbar mazé. Toi héçe bútottu ekkán óilde ki, ze lujona goríbolla habos gín tákibou, ar fara fara ziín nam leká dibou, hín beggún asóli habos óibou. Habos hín kopi noóibou, ar súrai noóibou. Tuáñra híyan diyan rakíyo. Ar hínor mazé ek thiañ noforibóu tuáñrattú. Hín beggún mana. Ar fara fara ze zaga gínor mazé, ar komiti gínor mazé tuáñra nam leká dito zaba, hínor mazé jaliyator torfottú manúic ókkol aibóu, cek goríbolla, saibólla, honó haçe nezam mozin soler náki nosoler, náki maincé golot istemal gorér, ar zetará nam leká dito giyé, hítara kanun mozin soler né náki nosoler. Toi yían tuáñra diyan raikkó, endilla gorí solibá de, endilla gorí goríba de jinisgán, zennor mazé maincóttu cíkayat no fán. Ar ze zagagánor mazé lujona goríbou, zaga híyanor mazé fán, cuñça, háda totali istemal gorí nofaribá. Kiyólla yar agottú zenná lujna óil, híbar mazé bicí cekayet aiccé, maincé kune kune fanosti félaiye hoiyóre, cuñça félaiye hoiyóre. Toi híyanolla bóliyóre ebar mazé meherbani goríyóre tuáñra híndilla jinísin háçe nogoijjó. Ar háçe yó cek aibó, híndilla híndilla jinísin dóribolla. Añárar báindoré huá zadde, lujna goittó zaibar cómot mazé hoósor sáf sutara ar bála mikká finíyóre zaiyó. Ar añárar maibónaindoré huá zadde, héçe zaibar cót izzotta burhá, ar át théngor mazé moza finnó, ar háñzi maziyóre nozaiyó. Ar ekkán hotá yad raikkó, idún iín ham solibó de, ar ziín lujna solibó, híinor mazé tuáñrattú ek fucá noforibó. Ar ham híinor mazé zodi tuáñrattú honikka ek thiañ maigge de óile, tuáñralla fañssúa nombor fílim ibár ahéri mazé dahá zaibó, ziínor mazé tuáñra ekku fáñti fañssúa mazé cekayet goríba, zodi híndilla tuáñrar fáñti kessú óiye de óile. Ar honikka zodi lujna goríbo de hítararé thiañ fucá dibálla kucíc goijjé de óile, ar honó ekkán golot torika loiyóre zodi lujna goré de héçe bútore góille de óile, taráre hókumotor átot gosá diya zaibó. Ar honikkattú zodi decór habos fonno asé de óile, zennán niki tuñí Arkanor Rohingya de yían sabut gorí faribó, habos ín tuáñra fúañti aníyo, zennánor zoriya tuáñrar lujna bicí asan ói zaibói, incáallah. Lujna goittó zaibar cót ebar mazé honó bostos nái. Zetarár nombor uçíbo, hítara nize baze kucíc goríyóre lujna goré de zaga yíanor mazé foóñsiyó goi. Añárar kucíce tuáñráre lujnar dorza fán aní di faijjúm. Lekin éçe bútore tuñí ki Arkani náki noó, iín lujna goródde ítarar átor mazé. Ze manúicgíne lujnar mazé ítara Arkani de yían sóbut gorí nofaré, ítarattú dórabar kissú nái. Kiyólla hoitó sailé, ítarare aró mottó thaim diya zaibó. Zará zará lujna goittó sar, ítara bekkúnottú rasta iínottú soli zaa foribó. Zodi Cekh Al Jaliyar nombor aiccé de óile, íbattú dá ham ín gorí zaa foribó. Lujna ibá ahéri bar, ar sirif 4 mac ólla óibo de. E 4 mac inor bútore tuáñra bekkúne lujna gorí félaibolla kucíc goijjó. Ze báinginottú hókumotor mazé godiya asé, ítararé yó lujna gorá zaibó. Lekin lujna goríbar age hókumote ítarallá uggúa alok program banaiyé, zennor mazé ítararé, ítara cúndor gorí añárar mujtamar bútore tái fare de éilla gorí toiyar gorá zaibó. Ar yíanor zoriya tuáñra báiyain añárar mujtamar bútore cúndor gorí laiyek boni tái fare de yían sóbut gorí faribá. Ebaror mazé lujna gorá zaibó de decór fara hísabe. Ar ze femiliyor mazé manúic bicí asé, ítararé age dóra zaibó. Ar hom asé de ín tortib mozin bekkúnore lujna gorá zaibó. Ze femiliyor mazé abiyáta maiyafuain asé, ítarar nam bafor fúañti leká di féla foribó. Ar biyáta ódde óile íbar nam zamair fúañti leká di faribó. Ar endilla hálotor mazé zodi zamai Arkani noó ar zérfua Arkani, hé surotor mazé ódode zérfuar nam bafor fúañti leká diya foribó. Nam leká dibar cót ze ze farar mazé táko, manúic íbaye é farar komitir mazé zaiyóre leká diyó. Tuáñrare ze fañssúa nomboror babote hotá hoilam, e nombor ín ehón tuáñrar muúntu aibó. Zodi honikka golot gorédde deikkó de óile, ar honikka golot deikkó de óile, fouran fañssúa nombor inor mazé ekku fúañti telifón mariyóre cekayet gorí faribá. Bái boin ókkol, tuáñra arekkán jinis ki yad rakíba de, añáráre 4 bosóri ekama yián dedde honó zindigi bórolla noó. Bolke 4 bosóri ekama yián añáráre uggúa tojruba dedde. Añára zodi hókumotor hídmot goijjí de óile, hotá mani soillí de óile, kanun mani soillí de óile, 4 bosór baade añáráre incáallah aró sóhulot ókkol dibó. Ar zodi kanun no mani de óile, mukálef ham ókkol goijjí de óile, mumkin añára zendilla hálot así, yáttu bura hálotor mazé wafes ai zaiyum. Lujna ibár mazé hár Bormawi ekama loi faribó. Zetaráttu oinno oinno decór fasfot ókkol asé, ítara yó loi faribó, lekin ítarar fasfot ín di féla foribó. Ar zetaráttu sirf Bormawi ekama asé, ítara yó loi faribó. Ammatta uitara yó loi faribó zetaráttu kissú nái, lekin Arkani. Ar zetaráttu loito mon nái, ítarallá honó bola zuri nái. Ar zendilla niki tuáñrare foila cúruttu hoó giyíl, ze komitir mazé zaiyóre tuáñra farm gín bóriba, tuáñrar nam leká diba, ín hámaha asóli óibo. Tóile yá sai tóile añára ekkána gorí fúañti farm ín hondilla. Tuáñra añár muúntu ekkán hagos dehór, yían óilde ekkán farm ínor nomuna. Farm yían ekkán honó fata, fatol, fata noó, yían ekkán dhalor dóil mikká, dhañçor mikká hagos. Zendilla gorí tuáñra dehór yá endilla. Ar yían honó ekkán fata noó, yían diyán fata ekku fúañti lagaiya. Ín tuáñra kéyal goijjó. Eçé hokkán jinis tuáñrattu kéyal gora foribó, farm yíanor cúruttún. Kunor mazé sóiya eçé uggúa lamba mikká nombor asé, nombor ibár óilde ki fottí femilir ibá hás nombor. Zettót tuáñrar nam leká diba, Fottí femilire alok alok nombor ibá diya zaibo. Eçé arekkán hotá asé saiyó, zetót tuáñrar nam lekí félaibo, nombor ibá loi tuáñrare ekkán tiket dibo. E tiket yíanor mazé nombor ibá leká táibo, tuáñra ibá loi ki gorí faribá de? Tuáñrar nombor hoóñt táiye de, tuáñrar nam hoóñt táiye de, internetottú ók, Facebookottú ók, ar ze honó zagattú, ar noóile komitir mazé zaiyóre tuáñra zani sai faribá, tuáñrar nam hoóñt táiye no, tuáñra nombor ibá loi bekkún sai faribá. Arekkán jinis kiyal goríbar hotá óilde ki, yíantu kunumma leká asé de kiyá, e forom yían mana diya zadde. Ar forom yían sura óile, kopi óile nosolibó. Tuáñra hámaha kiyal rakíba de ki, yían asól náki no yían. Tóile só, hoiyí de endilla, tuáñra jinis gín zodi deikkó de óile, dháhottu dekór tuáñra yáya, e forom yían eddúr eriya. Eçé kula hale tuáñrar zettót bayanat, malumat bóri baade, halas, tuáñrare honikka dúha ar di no faribó, jinis gán tuáñra sini giyói de ki, tuáñrar forom hondilla óibo yían. Lujina ibár mazé zeduggún ham óibo, inor zimmadari añára tuáñrar uore. Añára bekkúnottú miliyóre ham yíanoré kamiyab gorá foribó. Acá gorí tuáñra bekkúne filim ibá saiyóre buzí faijjó keéngorí lujina óibo de yían, ar ham yían kamiyab óibo de yían. Bái boin ókkol, arekkán ahérattú bicí zoruri hotá asé. Añárálla ze héir gín aiccé, in Allar meherbani baade, Saudi Arofor raza, hókumot ar Saudi Arofor maincór kucícor zoriya aiccé de. Añáráttu hámica ítaralla dua gorón sa. Ar añára hámica Saudi Arofor kanun mozin solibólla ar honókkan cekayetor moka nodibólla hámica añára kucíc gorí. Cúkuriya tuáñra saiyó de yíanolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ضحوا بكل ما هو ثمين، ضحوا بكل ما هو ثمين.